Fixe la limite de temps entre deux messages. Azul fell-awen, lehna n Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ ad d-yili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, kennemti, wigad i d-ismeḥsisen. Gma-twen aqeddac Emmanuel. Xmut-d limara ma yella ṣṣut yettlaḥaq-d akken lɛali, akken ad nebdut s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ad necnu i Sidi Ṛebbi ccna, imiren ad d-nuɣal ɣer yisteqsiyen i d-fkan watmaten tiyessetmatin s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Amin. Nous voici, Seigneur, pour louer ton nom et pour te donner le meilleur de nos dons. Nous voici, Seigneur, pour louer ton nom et pour te donner le meilleur de nos dons. Notre amour pour toi, nos vies tout entières, et nos cœurs crient de joie : Abba, Père. Aide-nous sans cesse à te faire plaisir et te dire avec tendresse : Je t'aime, Seigneur. Aide-nous sans cesse à te faire plaisir et te dire avec tendresse : Je t'aime, Seigneur. Aql-aɣ a Sidi, ad nḥemd isem-inek, seg wul i d-newwi ayen ifazen i kečč. Aql-aɣ a Sidi, ad nḥemd isem-inek, seg wul i d-newwi ayen ifazen i kečč. Tayri-nneɣ ɣur-k tettdum i lebda, ul yefṛeḥ yendeh yes-k, a Baba-tneɣ. Ttɛawaneɣ yal ass akken ad k-nessefṛeḥ, ula d yini s leḥnana-s, ḥemmleɣ-k d ṣṣeḥ. Ttɛawaneɣ yal ass akken ad k-nessefṛeḥ, ula d yini s leḥnana-s, ḥemmleɣ-k d ṣṣeḥ. Aql-aɣ a Sidi, ad nḥemd isem-inek, seg wul i d-newwi ayen ifazen i kečč. Aql-aɣ a Sidi, ad nḥemd isem-inek, seg wul i d-newwi ayen ifazen i kečč. Tayri-nneɣ ɣur-k tettdum i lebda, ul yefṛeḥ yendeh yes-k, a Baba-tneɣ. Ttɛawaneɣ yal ass akken ad k-nessefṛeḥ, ula d yini s leḥnana-s, ḥemmleɣ-k d ṣṣeḥ. Init-d yid-i: A Baba Ṛebbi, i k-nerra lweqt i iger ifassen-ik. Baba Ṛebbi, mačči ɣef yiman-nneɣ ara d-nemmeslay, lameɛna ad d-nemmeslay sɣur-k, ad d-nemmeslay fell-ak. Kečč a Baba Ṛebbi i d-yennan deg wawal-ik dakken teffreḍ leslak daxel n tmusni. Tamusni i k-yeɛnan keččini akked wawal-ik. Baba Ṛebbi, nebɣa di lewqat-agi d Ṛṛuḥ-ik iqedsen ara yesselṭnen. Bɣiɣ Baba Ṛebbi ad d-tefkeḍ lehna ifazen i uqeddac-ik. Ad d-tefkeḍ a Baba Ṛebbi ameẓẓuɣ n Ṛṛuḥ i myal yiwen, akken kra n win ad d-ismeḥsen ad yettubarek. Kra n win ad d-ismeḥsen ad yefhem. Kra n win ad d-ismeḥsen a Baba Ṛebbi, ad s-yili wawal n tmeddit-agi d ayen yelhan di tudert-is. A Baba Ṛebbi, ad nǧer a Baba Ṛebbi ilsawen-nneɣ akken ad d-nini tidet. Ǧǧet akken a Baba Ṛebbi ixemmimen-nneɣ ur tteffɣen ara i ubrid-ik. Ǧǧet akken lehna-inek ifazen a Baba Ṛebbi ad d-tres fell-aneɣ a Baba Ṛebbi, akken ad nselḥeq i wegdud-ik, i kra n win n tin yellan d mmi-k d yelli-k, ameslay-agi n tidet. D myal yiwet, kenwi, kennemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Ma yella tgezzem dinna ɣur-wen, arut-aɣ-d aytmaten, ɣas akka di Messenger neɣ di Facebook, arut-aneɣ-d akken ad nẓer dakken yegzem n usawaḍ. Ad ddmeɣ asteqsi n gma-tneɣ Yidir Uyidir, ma yella cfiɣ i yisem-is. Asteqsi-ines ɣef wayen yeɛnan tadwilt-agi iɛeddan, i d-nmeslay ɣef ccna akked iṭallalen n lmusiqa neɣ n lmuziga, akked win iceṭṭḥen neɣ agdud neɣ f ccḍeḥ. Uqbel akka d-rreɣ ɣef usteqsi n gma-tneɣ Yidir, bɣiɣ di tazwara ad d-fkeɣ asmekti n wayen akken i d-nmeslay. Nenna-d aytmaten, Sidi Ṛebbi i iweqqmen dakken ad tili lmuziga. Sidi Ṛebbi i iweqqmen s lebɣi-ines dakken ad ilin iṭallalen n lmuziga. D Sidi Ṛebbi ayen akka umi qqaren ccḍeḥ. Ulac wi izemren ara ad yecḍeḥ, walu kan ad tḥerkeḍ akka tuyat-ik ɣer s ayen ara tesleḍ, ayagi isem-is ccḍeḥ. Lameɛna aytmaten, nudder-d tlata leḥwayeǧ-agi i wakken ad d-nefk asefhem n myal taɣawsa. Ccna yesɛa asefhem, iṭallalen n lmuziga sɛan asefhem, ɣas aṭas i yellan. Ccḍeḥ daɣen yesɛa asefhem-ines. Ɣef tlata temsal-agi i d-nmeslay di srid-ina n tikkelt iɛeddan, nenna-d dakken aytmaten win icennun, nenna-d win icennun d ameslay i d-ittmeslay, lameɛna yelḥen awal-is. Yelḥen awal-is. Llan daɣen iṭallalen n lmuziga. Iṭallalen n lmuziga, ɣas aṭas n leṣnaf i yellan, lameɛna ismawen-nsen iṭallalen, neɣ aṭallalen n lmuziga. Les instruments de musique. Ayagi sɛan lmeɛna, sɛan lmeqsud. Lexyuḍ-nni yella usefhem-nsen di tira iqedsen. Ur d-nemmeslay ara aytmaten, xaṭer izad-aneɣ wawal, nemmeslay-d akken ayen i ɣ-iburek Sidi Ṛebbi s-yes, nekkni ad t-id-nefreq yid-wen, ladɣa tarwa n Sidi Ṛebbi yemzerbaɛen akk di ddunit. Kra n win d-ifehmen ameslay-nneɣ, ad d-iḍfer ayen ad d-nini akkagi ass-agi. Ḥaǧa tis tlata aytmaten d ccḍeḥ. Ayɣer i yella ccḍeḥ? Iwacu i yella ccḍeḥ? Sidi Ṛebbi yeffer axemmem yeɛnan tagelda n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yeffer, Sidi Ṛebbi yeffer di tira iqedsen leǧwab yeɛnan timsal-igi. D acu? Akken ad t-id-ibeggen Sidi Ṛebbi s ttawil n Ṛṛuḥ Iqedsen, bien sûr, d ayen i tɛelmem, d Ṛṛuḥ Iqedsen i yettruḥun ama d leɛmaq n Sidi Ṛebbi, akken ad d-isbeggen axemmem n Sidi Ṛebbi. Mačči d aya, lameɛna Ṛṛuḥ Iqedsen iqeddec netta d iqeddacen n Yillu, iqeddacen n Sidi Ṛebbi. Nenna-d atmaten yella ccḍeḥ. D acu d lmeqsud i ccḍeḥ? Tlata temsal-agi ad d-ɛiwdeɣ asefhem fell-asent, akka s umeslay amecṭuḥ. Akken kra wi zeglen ur yefhim ara ayagi iɛeddan, ass-agi s ṛṛeḥma n Yillu ad yefhem. Nenna-d ay atmaten, win icennun d ameslay i yettmeslay, ileḥḥen awal-is. Nniɣ-d dakken Sidi Ṛebbi d amenzu i d-immeslayen. Ad nessefhem awal s wawal. Ur nessefham ara tira iqedsen s lFacebook. Ur nessefham ara tira iqedsen s leḥraca-nneɣ. Ur nessefham ara tira iqedsen ladɣa s leqraya-nneɣ. Ad nessefham tira iqedsen s tira iqedsen, s wayen ara d-ibeggen Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad ken-id-ɛerḍeɣ ad d-neldi taṣeddart i yellan di Ḥizqiyal. Ḥizqiyal, ixef wis 33, adlis n nnbi Ḥizqiyal, 33, taṣeddart tis 27, ad d-nɣer. Ad d-nsel i weltma-tneɣ ad d-tɣer s teqbaylit. Ɣur-m a weltma. Amen. Ad d-ɣreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ di Ḥizqiyal, ixef wis 33, si tṣeddart tis 27. Ini-asen, atan d acu i d-yenna Ssid Ameɣlal: Nekk ddreɣ, wid yellan deg ixerban ad mmten s ujenwi, wid yellan di lexlawi ad ten-fkeɣ i lḥiwan ad ten-yečč, wid yeffren di leḥṣinat akked lɣiran ad mmten s tterka. Ad xluɣ tamurt, ad tt-rreɣ d lqifar, tazmert-nni swayes i tettzuxxu ad tekfu, idurar n Isṛayil ad xlun, yiwen ur yettɛeddi seg-sen. Imiren ad ẓren belli nekk d Ameɣlal, mi ara xluɣ tamurt, ad tt-rreɣ d lqifar ɣef ddemma n tecmatin merra i xedmen. Kečč, a bunadem, arraw n wegdud-ik heddren fell-ak ɣer leḥyuḍ akked tewwura n yexxamen, ttmeslayen gar-asen, wa yeqqar i wa: Yyaw ad neslet i wayen ara d-yini Umeɣlal. Ttruḥun-d ɣur-k deg waṭas yid-sen, ttɣimin zdat-k, sellen i lehdur-ik, lameɛna ur xeddmen ara ayen i d-teqqareḍ, axaṭer imi-nsen yessufuɣ-d lehdur ucmiten, ul-nsen yettnadi kan ɣef nnfeɛ-nsen. Ḥesben-k d ccna n zzhu, lleḥn-is yelha, lmusiqa-s ḥlawet. Sellen i lehdur-ik, lameɛna ur xeddmen ara ayen i d-teqqareḍ. Asmi ara d-ḍrunt yerna atentaya, ad ẓren belli yella nnbi gar-asen. Amin. Amin. Wagi d tiririt i usteqsi n gma-tneɣ Yidir i d-yennan anda i d-yenna dakken Sidi Ṛebbi yettmeslayen d ccna i d-icennu. Walit ay atmaten deg imeslayen-agi i d-yura Ḥizqiyal 33, Sidi Ṛebbi yenna-d i nnbi Ḥizqiyal, yenna-yas: Kečč a bunadem, arraw n wegdud-ik heddren fell-ak ɣer leḥyuḍ akked tewwura n yexxamen, ttmeslayen gar-asen, wa yeqqar i wa: Iyyaw ad neslet i wayen ara d-yini Umeɣlal. Yeɛni win ara d-imeslayen d Ameɣlal. Lameɛna anida ara d-imeslay Umeɣlal? Ad d-imeslay daxel n nnbi Ḥizqiyal. Ad d-imeslay s uqeddac-is Ḥizqiyal. Ad nkemmel. Ini-k ttruḥun-d ɣur-k. Yeɛni agdud ttruḥun-d ɣer Ḥizqiyal i wakken ad slen awal n Umeɣlal. Asmi ara d-awḍen zdat n Ḥizqiyal ad smeḥsisen, d acu d-yenna Sidi Ṛebbi? Ttruḥun-d ɣur-k deg waṭas yid-sen, ttɣimin zdat-k, sellen i lehdur-ik, lameɛna ur xeddmen ara ayen i d-teqqareḍ. Meɛna smeḥsisen i wayen i d-teqqareḍ, lameɛna ur ttceṭṭiḥen wara. Ur rrin ara d lefɛal awal-nni-inek. Ladɣa awal n Ḥizqiyal mačči d awal-is, d awal n Sidi Ṛebbi, d awal n Umeɣlal deg imi n Ḥizqiyal. Asmi d-usan wegdud ad slen i wawal n Umeɣlal, slan-t ɣer Ḥizqiyal. Lameɛna Ḥizqiyal asmi yettmeslay, d Sidi Ṛebbi i d-yettmeslayen i wegdud-is, agdud n wat Isṛayil. I wacu i d-yettmeslay Sidi Ṛebbi i wegdud n wat Isṛayil? D acu i d-yenna Umeɣlal? Yenna-d: Sellen i lehdur-ik, lameɛna Ur xeddmen ara ayen i d-teqqareḍ, axaṭer imi-nsen yessufuɣ-d lehdur ucmiten, ul-nsen yettnadi kan ɣef nnfeɛ-nsen, ḥesben-k d ccna n zzhu, lleḥn-is yelha, lmuziga-s ḥlawet, sellen i lehdur-ik, lameɛna ur xeddmen ara ayen i d-qqaren. Sidi Ṛebbi yemmetel-d Ḥizqiya amzun d aṭallal n lmusiqa i d-itebɛen Sidi Ṛebbi, neɣ i d-imeslayen, i d-iɛawden ameslay n Yillu i wakken agdud ad yecḍeḥ. Ɣef wagi i d-nenna, ay atmaten, awal n Sidi Ṛebbi ad t-id-nessefhem s wawal n Sidi Ṛebbi. Win icennun d ameslay i d-yettmeslay. Amenzu i d-yemmeslayen d Sidi Ṛebbi, ladɣa nezmer ad d-nini Sidi Ṛebbi d netta i d amenzu i d-yecnan. Anwa i t-id-itebɛen? Wigad i t-id-itebɛen d iṭallalen n lmuziga. Iṭallalen n lmuziga sɛan lmeqsud. D iqeddacen ad d-ḍefren, ad d-tebɛen win akken i d-immeslayen neɣ win akken i d-yecnan. Iṭallalen n lmuziga ur zmiren ara ad mxallafen nutni d win akken i d-yecnan neɣ win akken i d-yemmeslayen. Lameɛna ad ddun yid-s kif kif. Ad ddun nutni d win akken i d-yemmeslayen, win akken i d-yecnan. Iṭallalen n lmusiqa, ɣas ladɣa aṭas i yellan, lameɛna ad ttmeslayen ɣef iqeddacen n Sidi Ṛebbi. Ḥizqiyal yella d aṭallal n lmuziga. Sidi Ṛebbi s yimi-s i t-id-yennan dakken netta d aṭallal n lmuziga. Ḥizqiyal d yiwen seg iṭallalen n lmuziga n Sidi Ṛebbi. Ass-agi, mačči kan iṭallalen n lmuziga n Sidi Ṛebbi i yellan, lameɛna llan iṭallalen n lmuziga yesseqdac weɛdaw n lxir, Cciṭan, akka i t-id-yenna di Icɛaya, ixef wis 14, di tseddarin timenza. Ad twalim dakken Sidi Ṛebbi yemmeslay-d ɣef iṭallalen yellan n weɛdaw n lxir neɣ n Cciṭan, dɣa asmi i yettwaẓẓeɛ seg igenni, dɣa yegla yid-s iṭallalen n lmuziga ɣer s amkan umi qqaren laxert. Mačči d lawan ad d-mmeslayeɣ fell-as, lameɛna ad teẓrem dakken ula d aɛdaw n lxir yesɛa iṭallalen n lmuziga. Ɣef wayagi ad twalim ass-agi di ddunit, llant lmuzigat ur yenfiɛen ara, yella wayen ur yettarran ara tajmilt lɛaḍima i Sidi Ṛebbi, yella wayen ur yettmeslayen ara ɣef leslak n Sidi Ṛebbi, lameɛna yettmeslay ɣef ddunit, yettmeslay ɣef tmeṭṭut, yettmeslay ɣef urgaz, yettmeslay ɣef ayen n diri. Dɣa même di tmura yeɛnan timura n Luṛup, llan wigad ixeddmen même lmuziga i weɛdaw n lxir neɣ i Cciṭan. Ɛeḍmen s-yes Cciṭan, xedmen lmuziga spécial i wayagi. Llant lmuzigat ur sɛan ara lḥerma, yella lmuziga ladɣa ur yelhin ara, ur ttarran ara lɛaḍima i Sidi Ṛebbi. Lameɛna Sidi Ṛebbi yesɛa iṭallalen yellan d ayla-s. Iṭallalen yellan d ayla-s d lmuziga neɣ d iqeddacen-is, d iqeddacen-is i iqeddcen ass-agi f lɛaḍima-s. Aɛdaw yesɛa iṭallalen-ines, yesɛa lmuziga-ines, yesɛa iṭallalen-ines, yesɛa daɣen wigad i yettceṭṭiḥen i lmuziga-ines akked iṭallalen-ines. Lameɛna Sidi Ṛebbi daɣen yesɛa lmuziga-ines d awal-is, yesɛa iṭallalen-ines d iqeddacen-is, yesɛa agdud i yettceṭṭiḥen i yiṭallalen-ines akked lmuziga-ines. Ma tfehmeḍ-d, ini-d amin. Ihi, a gma Yidir, llan awal n Sidi Ṛebbi, issefham-d awal n Sidi Ṛebbi. Walit aytmaten Dawed, asmi i d-rran asenduq n lemɛahda. Asenduq n lemɛahda yella wawal n Sidi Ṛebbi deg-s. Asmi t-iwin Ifilistiyen, rran-t-id wegdud n Sidi Ṛebbi. Asmi d-yiweḍ usenduq n lemɛahda, Dawed yecḍeḥ. Nezmer ad d-nɣer ayagi, ay atmaten, weltma-tneɣ ad aɣ-d-tɣer ayagi, deg udlis wis sin n Samuel, ixef wis 6. Adlis wis sin n Samuel, ddmet-d akka yid-i tira-agi. Adlis wis sin n Samyal, ixef wis 6. Ɣer-d a weltma si tseddart tamenzut, ama ḥebseɣ-kem-id. Amen, ad d-ɣreɣ s isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɛeggeḍ ciṭuḥ akken atmaten ad d-slen. Amen. Ad d-ɣreɣ s isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Dawed yesnejmaɛ-d daɣen lefḥul merra n Isṛayil, 30,000 n iterrasen. Dawed yekker iruḥ netta d wegdud yellan yid-s ɣer Baɛali Yahuda, iwakken ad d-awin syenna asenduq n Yillu iɣef yendeh yisem, isem n Umeɣlal, Bab n tzemmar, i yettilin gar ikerruben. Srekben asenduq n Yillu ɣef ukerrus ajdid. Ruḥ ɣer tseddart tis 5. Dawed akked wexxam merra n Isṛayil kkaten zdat n Umeɣlal mkul ṣṣenf n wallalen yettwaxedmen s wesɣar n iserwel, snitrat, lɛudat, imenduyar, tičenčunin akked tnaqusin. Walit ay atmaten, ur yezmir ara Dawed akked wegdud n wat Isṛayil ad ceḍḥen alammi d-iwin asenduq n wawal, asenduq n lemɛahda. Akka i d-yenna din, asenduq n lemɛahda. Asenduq n lemɛahda d awal n Sidi Ṛebbi i yellan deg-s. Laxaṭer ay atmaten, ma yella ulac awal n Sidi Ṛebbi, d acu ara terreḍ d lefɛal? Ilaq ad yili wayen ara tesleḍ akken ad terreḍ d lefɛal. Ay atmaten, ɣef wayagi i d-nweṣṣa agdud n Sidi Ṛebbi. Nweṣṣa-ken-id sɣur Sidi Ṛebbi. Ur ttarrat ara lefɛal Amin. Nniɣ-d ay atmaten, Dawed, semḥet-iyi, la connexion ixuṣṣen dagi. Dawed ur yecḍiḥ ara netta d wegdud alammi d-rran asenduq n lemɛahda. Laxaṭer asenduq n lemɛahda d awal n Sidi Ṛebbi i yellan deg-s. Ass-agi ay atmaten, ur tezmireḍ ara ad terreḍ d lefɛal aselmed, ur tezmireḍ ara ad teẓẓalleḍ, ur tezmireḍ ara ad tuẓumeḍ, ur tezmireḍ ara ad tmuddeḍ ɣas lweɛda-inek ma yella ur tettuslemdeḍ wara. Akken ad txedmeḍ uselmed, ad yili win ara k-d-icnun, ad yili win ara k-islemden. Asmi ara tesleḍ i uselmed, imaren ad tceḍḥeḍ. D anect-agi i yexdem Dawed. Amin. Amin. Dawed ur yezmir ad yecḍeḥ, ur yezmir ad yecḍeḥ, laxaṭer ulac d acu ara yerr d lefɛal. Ulac awal ara yerr d lefɛal. Ilaq uqbel ad d-rren asenduq n lemɛahda ideg yella wawal n Sidi Ṛebbi, akken ad yizmir Dawed akked wegdud n Sidi Ṛebbi ad ceḍḥen, yeɛni ad rren d lefɛal. Ad nkemmel i tseddart-agi. Ɣret taseddart tis 11. Aql-aneɣ deg udlis wis sin n Samyal, wigad d-ileḥqen tura, azul merra fell-awen. Adlis wis sin n Samyal, ixef wis 6, ad nkemmel di tseddart. Amen, ad d-ɣreɣ s isem n Yasuɛ. Tis 12. Amen. Ssawḍen-as lexbar i ugellid Dawed, nnan-as: "Ameɣlal iburek axxam n Ɛubid Idum akked wayen merra yesɛa ɣef ddemma n usenduq n Yillu." Imiren Dawed iruḥ, yewwi-d asenduq n Yillu seg uxxam n Ɛubid Idum ɣer temdint n Dawed s tmeɣra. Kemmel a weltma. Akken i xedmen wid i d-yewwin asenduq n Umeɣlal setta n isurifen, zlan-as azger akked uɛejmi ameɛluf. Wali dagi aytmaten, asmi d-ddmen asenduq, alammi i lḥan setta n isurifen, zlan aɛejmi. Tagi d tikli i yexdem Sidi Ṛebbi di Lɛehd Aqdim. Laxaṭer Sidi Ṛebbi yenna-d ad txedmeḍ 6 eyyam, ad testeɛfuḍ ass wis sebɛa. Winna i d ass n westeɛfu. Tikli-agi, aytmaten, n 6 eyyam, d tikli n leqdic n ccariɛa. Anida ulac leɛbada n ṣṣeḥ, d lexyal n leɛbada i yellan. Ɣas ttunefken iseflawen, ɣas ttmmezlen iseflawen, lameɛna awal n Sidi Ṛebbi ttuleḥḥin i d-yelḥa. Lameɛna alammi yettumzel uzger, alammi xedmen setta isurifen. Ilaq ad xedmen setta n isurifen, umbeɛd ad zlun azger, ad xedmen tameɣra. Asmi yekfa Sidi Ṛebbi setta isurifen i d-ilḥa ccariɛa, ilaq ad yezlu asfel. Asfel-agi d Yasuɛ Lmasiḥ. Syenna i tebda leɛbada n ṣṣeḥ. Acu d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ? Illu d ṛṛuḥ. Kra n win ad t-iɛebden, ad t-ɛebden s ṛṛuḥ akked lḥeqq. Aṭas ur ẓrin ara n watmaten belli yuder-d snat n temsal, ad tɛebdeḍ Sidi Ṛebbi s ṛṛuḥ akked lḥeqq. Mulac ad d-tiniḍ les bêtises. Asmi ara tẓalleḍ, mulac ad d-tiniḍ les bêtises. Ad twalim ass-agi kan ur ttẓallan ara am rran akkenni ɣef tuyat-nsen yiwen akkenni n uḥayek. Aṭas n temsal, aytmaten, i ilaq ad d-nṣeḥḥeḥ. Nekni ad nili yid-wen d iḥeqqiyen, ur neskiddib ara fell-awen. Aṭas n temsal i iḍerrun di tmezgidiwin n Sidi Ṛebbi ur llint ara d tidet, d lekdeb. Xulfent awal n Sidi Ṛebbi. Nekni mačči ladɣa d arraw n Sidi Ṛebbi, meɛna s at Nnṣer. Nekni, aytmaten, yefka-aneɣ-d Sidi Ṛebbi ajenwi-agi n ṛṛuḥ yellan d awal-is. Ur imeyyez ara gar wagi d baba, wagi d yemma, wagi d weltma, wagi. Akken ma llan yemdanen kif kif zdat n ujenwi n Sidi Ṛebbi yellan d ṛṛuḥ, i yellan d awal-is. Ur nejjujay ara, ur nessenqad ara s ixemmimen n wul, les sentiments. Xaṭi, ad nessenqad ɛla ḥsab awal n Sidi Ṛebbi. Ass-agi, ahat apastur ad k-yeɛǧeb amek i d-yalsa, ad k-teɛǧeb tekrabaṭ, ad k-yeɛǧeb laxaṭer yeqqar-ak-d azul, iseqsay-d fell-ak, ad k-yeɛǧeb wawal-is, ad tettamneḍ kan ladɣa netta ad k-d-ittak iselmeden n lekdeb. Ayen ur imeyyez ara, ad k-ten-id-yelqeḍ seg iselmeden n l'internet, ad k-ten-id-yawi, ad k-ten-id-yini, ad tenwuḍ d akken sɣur Sidi Ṛebbi i k-d-yemmeslay. Ay atmaten, ḥercet. Ẓriɣ belli llan wigad ara ifaqen s imeslayen i d-neqqar. Llan wigad ad d-yerr Sidi Ṛebbi ɣer wul-nsen tidet, akken ur ttukellaxen ara. Sneqdet kulci, ladɣa ma ayen i d-neqqar nekni dagi. Awal n Sidi Ṛebbi i ilaq ad tissineḍ akken ad terreḍ d lfeɛl. Ur ttamen ara win ara k-d-iftun. Ur ttamen ara win ara k-islemden ur tvirifyiḍ ara di Tira Iqedsen. Walit ṛṛasul Bulus d acu i d-tenna Tira Iqedsen. Yettruḥu si temdint ɣer temdint, yettbeccir awal n Sidi Ṛebbi. Asmi yelḥeq ɣer temdint anda llan watmaten yesɛan Tira Iqedsen, yenna-yak ssenqaden di Tira akken ad walin ladɣa ayen i d-iqqar akka Bulus ma yella d tidet, ma yella iṣeḥḥa. Maɛlic, Bulus d ṛṛasul n Lmasiḥ, maɛlic ddan-d yid-s watmaten nniḍen, lameɛna nekkni ilaq ad nessenqed aselmed. Ma neẓra-t iṣeḥḥa, ad nekker ad s-necḍeḥ, yeɛni ad nekker ad t-nerr d lefɛal. D ayagi i d-ilum Sidi Ṛebbi tiseddarin n Ḥizqiyal, anda i d-yenna Sidi Ṛebbi: "Kečč a Ḥizqiyal, telliḍ-asen d aṭallal i sen-d-yiwin awal, i d-yecnan am akken i d-cniɣ nekkini, lameɛna agdud ur yerri ara d lefɛal awal-ik, yeɛni ur yecḍiḥ ara i wawal-ik." Ur cukkeɣ ara d akken yella win mazal ur d-yefhim ara tamsalt-agi. Nemmeslay-d ɣef win i d-icennun, nemmeslay-d ɣef iṭallalen n lmuziga, nemmeslay-d ɣef win ara iceḍḥen. Tlata temsal-agi sɛant lmeɛna di Tira Iqedsen, ladɣa d ayagi i d-nessefhem déjà di 30 n dqayeq-agi iɛeddan. Gma Yidir, ssarameɣ d akken teṭṭfeḍ tiririt ɣef usteqsi-inek. Bɣiɣ daɣen ad d-mmeslayeɣ, atmaten, ɣef Dawed. Ad tkemmel weltma-tneɣ leqraya n Tira. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef ccḍeḥ n Dawed. Sliɣ, ssneɣ yiwen n ccna i cennun akka di tmezgidiwin, ladɣa n Leqbayel. Qqaren: "Ad ceḍḥeɣ am Dawed, ad cnuɣ am Dawed." Imaren ad wen-d-fkeɣ yiwet n cchada, yernu ad d-nṣeḥḥeḥ yiwet n temsalt. Ilaq ad tt-id-nṣeḥḥeḥ, ilaq aytmaten ad tt-nissin. Qqimet yid-i. Ad d-ɣer weltma-tneɣ di Tira Iqedsen, aql-aneɣ deg udlis toujours n wis sin Samuel, ixef wis 6, taṣeddart tis 17. Vas-y a weltma. Amen. Wwin-d asenduq n Umeɣlal, dɣa sersen-t deg umkan-is daxel n uqiḍun. Tzemreḍ ad tebduḍ si usawen, si tseddart tis 14 ladɣa. Ḥesset-d aytmaten. Amen. Ad d-ɣreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Asmi d-iwin asenduq n lemɛahda, rran-t-id, illa d acu yeḍran. Dawed akked wegdud n Sidi Ṛebbi ceḍḥen. Lameɛna aytmaten, Dawed yecḍeḥ s lǧehd-is merra. Tura ad nsel. Amen. Dawed iceṭṭeḥ s lǧehd-is merra zdat n Umeɣlal, yerna iḥelles s lifud n lfina. Walit aytmaten, Dawed d agellid. Dawed d agellid. Acu t-yiwin ad iles llebsa n lfina akked llebsa n lifud? Ayɣer yelsa Dawed llebsa n lifud? Lifud ur yettwaxdam ara i ugellid, yettwaxdam i wat Lewwi, i wigad yellan d iqeddacen deg ufakan n Sidi Ṛebbi, i wigad yettqeddimen iseflawen i lmuqeddmin akked lmuqeddmin imeqqranen. D nutni kan i izemren ad lsen lifud. Ayɣer Dawed dagi yelsa lifud? Smaḥet-d aytmaten, ad d-uɣaleɣ s asefhem-agi. Kemmel-d a weltma. Dawed akked wexxam merra n Isṛayil wwin-d asenduq n Umeɣlal s tiẓẓifin n lferḥ akked ṣṣut n lbuq. Mi d-yewweḍ usenduq n Umeɣlal ɣer temdint n Dawed, Mixal, yelli-s n Cawul, tella tettmuqul-d si ṭṭaq, twala agellid Dawed yeǧellib iceṭṭeḥ zdat n Umeɣlal, dɣa teḥqer-it deg wul-is. Wwin-d asenduq n Umeɣlal, dɣa sersen-t deg umkan-is daxel n uqiḍun i s-yesbedd Dawed. Mbeɛd Dawed yefka zdat n Umeɣlal iseflawen yerɣan akked iseflawen n lehna. Muqlet aytmaten, kem-ibarek Sidi Ṛebbi a weltma. Walit aytmaten d akken Dawed yecḍeḥ s lǧehd-is merra, netta yellan d agellid, iṣubb-d seg umkan ɛlayen, iṣubb-d si lberj-ines, yelsa-d llebsa n lifud, yusa-d di tlemmast n wegdud, i wakken ad yecḍeḥ s lǧehd-is merra, yernu ad yezlu, yernu ad yefk asfel. Ẓriɣ d akken tebdam ara yi-d-tfehmem. Tira Iqedsen tenna-d, dɣa Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d i Iyahudiyen, tettfetticem di Tira Iqedsen, tenwam deg-sent ara tafem tudert n dayem, lameɛna d nutenti i d-yettcehhiden fell-i. Ladɣa ayen akka i d-nesla di Tira Iqedsen, ayagi yettcehhid-d ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. D netta i d Dawed n ṣṣeḥ, d netta i d agellid i yeǧǧan lberj-is, i yeǧǧan igenni, yuder-d ɣer tlemmast n wegdud i wakken ad yecḍeḥ, i wakken ad d-yerr awal-ines ladɣa d lfeɛl, i wakken ad yerr awal n Sidi Ṛebbi d lfeɛl, i wakken ad yerr awal i d-yenna d lfeɛl. Asmi yecḍeḥ Dawed, ur yecḍiḥ ara ladɣa amzun d agellid, xaṭi, ur yecḍiḥ ara amzun d Illu, yecḍeḥ amzun d aqeddac, laxaṭer yelsa-d lifud n lfina. Lifud n lfina d at Lewwi i t-yettlusun, ladɣa lmuqeddem akked lmuqeddem ameqqran. Ɣef wayagi ad nefhem Yasuɛ Lmasiḥ mi d-yusa, aytmaten, yelsa-d, yesbur-d lfina, yesbur-d lifud, yusa-d akken ad yexdem asfel, akken ad yefk asfel, yusa-d amzun d lmuqeddem, amzun d lmuqeddem ameqqran, i wakken ad yili d aqeddac yernu ad yefk asfel. Ɣef wayagi Dawed yefka iseflawen. Amen. Yefka asfel neɣ iseflawen d yiwen. Axaṭer asfel d Lmasiḥ i t-yefkan. Nekkni ass-agi yumnen d Lmasiḥ d asfel, yella-yi nekk d asfel, yella-yi kemm d asfel, yella watmaten i d-istabaɛen d asfel, amzun d iseflawen. Akk iseflawen nnejmaɛen d yiwen wesfel yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Iseflawen n Lɛahd Aqdim ttmettilen d yiwen wesfel yellan d Yasuɛ, d Yasuɛ Lmasiḥ. Walit ay atmaten, Dawed yesɛa tameṭṭut isem-is Mikal, neɣ Mixal. Asmi d-twala si ṭṭaq d akken Dawed yecḍeḥ, testeḥqer s yis. Isṛayil, ay atmaten, asmi i d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, Isṛayil yellan d tameṭṭut, d agdud n Sidi Ṛebbi, steḥqren s Lmasiḥ. Ur t-qbilen ara, kksen-as ccan, rran-t ur yeṣliḥ ara, rran-t ur yemɛin ara, reggmen-t ladɣa. Nnan-d dakken akken i d-ikcem uṣenduq n Umeɣlal ɣer temdint n Dawed, dɣa Mikal, Mixal, yelli-s n Cawul, tmuqel-d, dɣa twala agellid Dawed yeǧǧellib, ineggez, yernu ittceṭṭiḥ zdat n Umeɣlal. Yenna-yak, testeḥqer s-yes deg wul-is. Asmi ara d-nebcer ass-agi dakken Lmasiḥ, netta i d agellid n ṣṣeḥ, netta i d agellid yellan di lberǧ deg igenni, yusa-d, yerra awal-is d lfeɛl, laxaṭer ulac wi izemren ad yerr awal n Sidi Ṛebbi d lfeɛl di lqaɛa. Lmasiḥ s timmad-is yerra awal n Sidi Ṛebbi d lfeɛl. Yeɛni yecḍeḥ, yecḍeḥ zdat n wegdud, yecḍeḥ zdat n Umeɣlal. Yerna yefka iseflawen. Asfel i yefka Lmasiḥ d netta s timmad-is. D tafekka i d-yeddem i yefka d asfel ɣef ddemma n kra n win n tin ara iqeblen. Laxaṭer ulac leɛbada n ṣṣeḥ. Ur tezmir ara ad tili leɛbada n ṣṣeḥ ḥala ma yella wawal n Sidi Ṛebbi n tidet. Awal n Sidi Ṛebbi n tidet yusa-d, isem-is Yasuɛ Lmasiḥ, akken ad aɣ-yeldi tawwurt n leɛbada, leɛbada n tidet. Ilaq ad yili usfel. Ur tezmireḍ ara ad terreḍ aselm lḥaǧa d lefɛal ḥala ma yella teṭṭfeḍ uqbel aselmed. Mazal ad d-nselmed ɣef tẓallit, mazal ad d-nselmed ɣef tuẓumin, mazal ad d-nselmed ɣef jjwaj, mazal ad d-nselmed ɣef leqdic, mazal ad d-nselmed ɣef aṭas n temsal i ilaq wegdud n Sidi Ṛebbi ad tent-yissin akken ad yecḍeḥ, akken ad yerr timsal-agi d lefɛal. Aṭas n temsal, ay atmaten, i teḥwaǧ tmezgida ass-agi ad tissin. Lameɛna, ay atmaten, mačči akken i d aɣ-yehwa, mačči akken i yehwa i wegdud n Sidi Ṛebbi ad yeqdec timsal n Sidi Ṛebbi, lameɛna akken yura di tira iqedsen, akken ad t-id-ilḥeq Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ iqedsen, s ttawil uqeddac, s ttawil n iqeddacen di tmezdayt n Yillu. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella tesɛam asteqsi ɣef wayen yeɛnan ayen akken i d-nberreḥ ass-agi, ɣef wayen yeɛnan ama d ccna, ama d iṭallalen n lmuziga, ama d ccḍeḥ, tzemrem ad aɣ-d-tarum, nekkni ad d-nerr leǧwab. Yella usteqsi niḍnin. Anida akken yura dakken yella yiwen ugellid ikeččem-it ṛṛuḥ ameɛfun, Cawul ladɣa, mi t-ikcem ṛṛuḥ ameɛfun, ini ad d-siwlen i uqeddac ad icnu, ad icnu s uṭallal, dika yeslu, ay isel i ccna, dɣa ṛṛuḥ ameɛfun ad yeffeɣ seg-s, dɣa ad igen di ṭṭmana. D acu n lmeqsud n wayagi, ɛla ḥsab asteqsi-agi? Walit ay atmaten, ɛla ḥsab ayen akka d-nessefham, d akken ass-agi win yellan yettwazdeɣ d lerwaḥ imeɛfan. Win yellan yettwazdeɣ d lerwaḥ imeɛfan, nesɛa lemtel di Tira Iqedsen amek ara yeḥlu. Amek ara yeḥlu neɣ amek ara yeddilivri? Amek ara yettuserreḥ si lerwaḥ imeɛfan? Yasuɛ Lmasiḥ yesbeggen-d abrid, yesbeggen-d amek. Tira Iqedsen s umata ttisiɣent, ttɛeggiḍent, ttsuɣunt, lameɛna s myal tikkelt amek i d aɣ-d-tettmeslay. Yiwen n ttawil s ara teẓɛeḍ lerwaḥ imeɛfan, d ayen i d-yenna akka di tira-agi, lameɛna d aciri. Yenna-d dakken yettwazdeɣ d ṛṛuḥ ameɛfun, ddmen-d aṭallal n lmuziga, dɣa cennun. Asmi i cennun, uraren s iṭallalen n lmuziga, ṛṛuḥ ameɛfun yeffeɣ seg ugellid. Ass-agi, ay atmaten, nenna-d dakken ccna d awal neɣ d aselmed n Sidi Ṛebbi. Ass-agi, aqeddac n Sidi Ṛebbi yellan d aṭallal n lmuziga, asmi ara d-iselmed agdud n Sidi Ṛebbi, aselmed-igi ara yeǧǧen dakken ṛṛuḥ ameɛfun ad yeffeɣ. Walit, ay atmaten, ṛṛusul n Lmasiḥ. Di lecɣal n ṛṛusul yudder-d dakken iqeddacen n ṛṛusul, asmi ara ttruḥun, ara ttbecciren lexbar n Linǧil, inek lerwaḥ imeɛfan tteffɣen, tteffɣen seg yemdanen. Ur ḥwaǧen ara ad suɣen, ur ḥwaǧen ad ɛeggḍen ɣef lerwaḥ imeɛfan. D aselmed ara yawḍen n tidet, ara yerren amdan d ilelli. Ɣef wayagi i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d ilelliyen. Tidet ad ken-terr d ilelliyen. تعرفون الحق والحق يحرركم. D tidet ara yerren amdan d ilelli, d ilelli si leqyud, d ilelli ma yella yettwazdeɣ, yettwaḥkem fell-as s lerwaḥ imeɛfan. Wagi d ttawil amenzu. Yella ttawil wis sin, ay atmaten, d taẓallit. Yasuɛ Lmasiḥ, asmi ruḥen inelmaden ad ẓẓɛen lerwaḥ imeɛfan, uɣalen-d ar Yasuɛ Lmasiḥ, nnan-as: "A Sidi, ayɣer akkagi nekni ur nezmir ara ad neẓẓeɛ lerwaḥ imeɛfan?" Ilum-iten ɣef lqella n liman, ini-asen: "Ṣṣenf-igi ur itteffeɣ ara, ḥaca ma yella s tẓallit akked uẓumi." Taẓallit akked uẓumi d tazmert i d-ifka Sidi Ṛebbi daɣen i yiqeddacen, i wakken ad xedmen leqdic-agi, ad fken aserreḥ i win ittuzedɣen lerwaḥ imeɛfan. Ma yella tḥusseḍ di ddunit-ik, di ddunit-ik, di ddunit-im, d akken tettwazedɣeḍ, ur tegganeḍ ara s ṭṭmana, ur tegganeḍ ara di lehna, nadi-d fell-aneɣ, ay atmaten. Nekni ur nesɛi ara tuɣalin ɣer deffir. Tikli-nneɣ ɣer zdat, isbedd-aneɣ Sidi Ṛebbi wakken ad nefk tilelli i watmaten, tisetmatin, ladɣa yesɛan ssḥur, yesɛan leqyud, yesɛan iḥeckulen, yettwazedɣen d lerwaḥ imeɛfan, yesɛan deɛwessu di ddunit-nsen. Ay atmaten, tisetmatin, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, yefka-aneɣ Sidi Ṛebbi sselṭan-agi, yefka-aneɣ Sidi Ṛebbi tazmert-agi, akken ad tennalem ḥellu, ad ken-innal ḥellu, akken ad tettuserrḥem si lerwaḥ imeɛfan, akken ad tesɛum tudert tazedgant, tudert n tidet, tudert tazedgant timqeddest akked Sidi Ṛebbi. Ur ttneḥcam ara, ur ttsetḥiw ara, nadi-d fell-aneɣ nekni ad neẓẓal. Di ssmana, di snat, ɣas tlata, ɣas aggur, ɣas cehrayen, ad nkemmel taẓallit, tuẓumin, awal n Sidi Ṛebbi, aselmed, ama yefka-yak Sidi Ṛebbi aserreḥ, tilelli, ad tettubarkeḍ. Lerwaḥ imeɛfan, ddnub, ttawin lbaraka-inek, ttawin lbaraka-inem. Ṛṛuḥ ameɛfan akked ddnub ad k-ǧǧen d akken ad tɛiceḍ di ṭṭlam, di leḥzen. Ɣas ma yella neslemd-d, ad d-tafeḍ iman-ik teɛyiḍ, ad d-tafeḍ iman-ik tfecleḍ. C'est un combat. D ṛṛuḥ ameɛfun i yettkumbatin tudert-ik, tudert-im. Axaṭer aytmaten, mi ara d-nesselmad, d awal n Sidi Ṛebbi i d-neqqar, d awal n Sidi Ṛebbi i d-nettemmal, d tidet i d-neqqar i wegdud akken ad yettuserreḥ si ṭṭlam, akken ad yettuserreḥ si ddnub. Sɛedda zara, nadi-d fell-aneɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ur ẓriɣ ara ad waliɣ weltma ma yella d acu n usteqsi i d-teṭṭfeḍ. Wali ladɣa di la page neɣ di lgrup. Ad d-tafeḍ aytmaten di Tira Iqedsen aṭallal n lmuziga yesɛan tmanya lexyuḍ. Ayɣer tmanya lexyuḍ? Yesɛa ayagi asefhem. Aṭallal, walit aytmaten, llan iṭallalen ilaq ad tsuḍeḍ deg-s nnefs akken ad d-yenṭeq. Llan iṭallalen ilaq ad tefkeḍ deg-s tiyita s ifassen akken ad d-yenṭeq. Llan iṭallalen ilaq ad tesxedmeḍ iḍudan-agi i wakken ad d-yenṭeq. Ayagi yakk ay atmaten d ttawilat i yesseqdac Sidi Ṛebbi, neɣ d iqeddacen i yesseqdac Sidi Ṛebbi, kul yiwen s ṛṛeḥma-ines, kul yiwen s la grâce-ines, amin. Amin. Kul yiwen s ṛṛeḥma-ines, kul yiwen s wayen i yessers Sidi Ṛebbi zdaxel n tudert-is, i wakken ad yeqdec ɣef lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. ɣef Sidi Ṛebbi. Twalam? Ayagi akk d aselmed, ad d-nuɣal ciṭuḥ ciṭuḥ, atmaten tisetmatin, ad ttubarken s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella ulac asteqsi niḍnin, ad wen-nefk ttiɛad i tedwilt niḍnin. Arut-aɣ-d aytmaten isteqsiyen-nwen, nekni ur nettxaṣṣa wara ad wen-d-nefk tiririt s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, ad ken-isseǧhed aṭas s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nadit-d fell-aneɣ, ama i tẓallit, ama i usteqsi, ama i wayen i mu d aɣ-teḥwaǧem di Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, nekni d iqeddacen-is n tidet. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ.